This presentation is brought to you by the RefugeeOne Wellness Program Virtual Psychoeducation Series. Today's presentation is entitled Basics of Health Insurance and will be interpreted in Burmese. Didi samugo RefugeeOne ye chama ye season ni saipinya baisanya tinjamu season ma pocha tinsapadi. Digane tinsamugo chama ye amakanja sure gaunsi ne Nyama bada sagapi pianle timbiama pipare. What is health insurance? Health insurance helps protect you from the high cost of health care. It helps you pay for doctor visits, hospital stays, prescription drugs, and important preventive care. You can choose from a variety of health insurance plans with different levels of coverage to fit your needs and budget. There are many different kinds of health insurance plans. Some plans are run by the government, such as Medicaid. There are also private health insurance plans, and many people get private health insurance from their employer. Private and public health insurance plans are quite different in terms of their policy. As most of you are with Medicaid, we will now talk about what it is and how it works. Jamaye amakanga tin a jamaye sangshamu I mimado konjaziye nyama tin a kawebidi. Ubama sekutamu kanyujin seyong taziye loato senyani yejido jotinga musaya kyuzu sangshamumia adra tin a lagaunga kunibedi. Tin loajamyani Bajia Kainia, a mumiodo, Luanjong Jamaye Amakan Sizi, Mumale, Tin Riche 90. Mumiodo, Jamaye Amakan Sizi Miashidi, a chodo, Medicaid Sizi Miago, Soyama Simandi, Publigaga, Jamaye Amakan Sizi Miale Shibi, Lumia Piarodi, Lagauno E, Loshima, Publiga, Jamaye Amakango, Yashi Jabi. Publica ni amya pitu chamaye amaka season yadi lagauno I policy ni to loloti ya atoli kwe byadi dabime lu myasu di Medicaid lo khore soyama simando chamaye amakhamya shini to jaung lagauno di be aya phit jaung ni to loloti ko yakhu chanaut do pyo pya ma phit pa di. Next. What is Medicaid and who is eligible? Medicaid is a public health insurance plan available for low-income individuals and families. Sometimes pregnant women, children, older people, and people with disability also qualify for this type of health plan. Medicaid eligibility requirements are broadly based on income, age, disability, pregnancy, household size, and the applicant's household role. Jamaye amakanja sura bale, Medicaid suragago bale, Badure yatindale. Medicaid suragaro, wingwine dumiani, midazumia adre, amia pidu jamaye amakan season to kupidi, Takadia, Coinzam Yodamia, Kalemia, Ataji umiani, Matanswan dumiadi, E jamaye season and dre, Yadai jadi. Medicaid ye, Yadai Queen Loa Jamiagaro, Atamas Matanswan mu. Going sang dumia, a naunzu uene, shout hard to roi, a naunzu luene, to roi, wing wimiapo, a chick candy. Next. Medicaid usually provides 100% coverage for most medical expenses and does not require any payment from you. However, there are some exceptions. For some healthcare services such as prescription medication and inpatient hospital visits, you are required to share in the cost of those services, and this is called copayment. A copayment is a fixed amount you pay for covered healthcare services, usually when you receive the service. Copayment amounts range from $1 to $15, depending on the service you receive. Your provider can advise you if you are responsible for copayment and the amount you must pay. You are required to pay the copayment directly to the provider at the time of service. If you believe the provider charged you incorrectly,
you can appeal to Department of Health and Human Services, DHHS. However, you must continue to make co-payments until DHHS determines whether the amounts are correct. Medicaid များသည်များသောအားဖြင့်ကျန်းမာရေးကုန်ကျစရိတ်များအတွက်100%ပေးဆောင်ပေးသည်။သင်ထံမှမြည်သည့်ပေးချေမှုများမလိုအပ်ပါ။သို့သောချို့ယွင်းချက်အချို့ရှိသည်။တချို့သောဆေးညွှန်းဆေးနှင့်ဆေးရုံသို့လာရောက်လက်ပတ်ခြင်းကဲ့သို့သောကျန်းမာရေးစောင့်ရှောက်မှုဝန်ဆောင်မှုများအတွက်ထိုဝန်ဆောင်မှုများ၏ကုန်ကျစရိတ်ကိုတင်မျှဝေရန်လိုအပ်သည်။အဲ့ဒါကိုတချို့တစ်ဝက်ငွေပေးချေမှုလို့ခေါ်ပါတယ်။ထိုငွေပေးချေမှုဆိုသည်မှာများသောအားဖြင့်ဝန်ဆောင်မှုကိုလက်ခံရရှိခြင်းတွင်ကျန်းမာရေးစောင့်ရှောက်မှုအတွက်တင်ပေးဆောင်ရမည့်သတ်မှတ်ထားသောငွေပမာဏဖြစ်သည်။တင်ရရှိသောဝန်ဆောင်မှုအပေါ်မူတည်၍ငွေပေးချေမှုပမာဏသည်တစ်ကျပ်မှ15ကျပ်အထိရှိနိုင်သည်။တင်ငွေပေးချေရန်နှင့်တင်ပေးရမည့်ငွေပမာဏအတွက်တာဝန်ရှိသူများနှင့်တင့်ပံ့ပိုးသူကတင်အားအကြံပေးနိုင်သည်။ဝန်ဆောင်မှုပေးသည့်အချိန်တွင်ဝန်ဆောင်ပေးသူအားဓာတ်ရိုက်ပေးချေရန်လည်းလိုအပ်သည်။ပံ့ပိုးသူကတင်အားမမှန်မကန်ငွေပမာဏကိုတောင်းခံသည်ဟုတင်ယုံကြည်ပါကကျန်းမာရေးနှင့်လူသားဝန်ဆောင်မှုငါန DHHS သို့တင်အယူခံဝင်နိုင်ပါသည်။သို့သော DHHS မှပမာဏမှန်ဆုံးဖြတ်သည့်အထိတင်ငွေပေးချေမှုကိုဆက်လက်ပြုလုပ်ရမည်လည်းဖြစ်သည် Next Medicaid health plans cover many mandatory services including doctor visit, pregnancy service, and nurse practitioner services, inpatient and outpatient hospital services, x-rays, laboratory services, family planning services, preventive care, flu shots for children, nursing facility and home health care services, and transportation services. Some states might offer optional coverages too. For instance, preventive dental care services like regular checkup and cleaning for adults are covered under Illinois Medicaid program, and the same service might not be available in other states. Jamaye အစီအစဉ်များတွင်ဆရာဝန်များထံတွင်ဆေးကုသမှုခံယူရန်သွားခြင်းကိုဝန်ဆောင်ကုသခြင်းနှင့်သူနာပြုဆရာဝန်ဝန်ဆောင်မှုများနှင့်တွေ့ဆုံခြင်းအတွင်းလူနာပြင်ပလူနာဆေးရုံဝန်ဆောင်မှုများဓာတ်မှန်ရိုက်ခြင်းဓာတ်ခွဲခန်းဝန်ဆောင်မှုများမိသားစုစီမံကိန်းဝန်ဆောင်မှုများစောင့်ရှောက်မှုဝန်ဆောင်မှုများအကျိုးခံစား권ရှိသူများမှာအသက်22နှစ်နှင့်အထက်သာလျှင်နှင့်တည်ယူပို့ဆောင်ရေးဝန်ဆောင်မှုတို့ရဲ့ကျသောပမာဏငွေကြေးကိုထောက်ပံ့ပေးသည်အချို့သောပြည်နယ်များသည်လည်းမျိုးသောထောက်ပံ့မှုများကိုပေးနိုင်သည်ဥပမာအားဖြင့်လူကြီးများအတွက်သွားပုံမှန်စစ်ဆေးခြင်းနှင့်သွားတန့်ရှင်းရေးကဲ့သို့သောကြိုတင်ကာကွယ်ရေးသွားကုသမှုဝန်ဆောင်မှုများသည် Illinois ပြည်နယ်၏ Medicaid အစီအစဉ်အောက်တွင်ရှိပြီးအခြားပြည်နယ်များတွင်ရရှိနိုင်မည်ဟုမထင်မှတ်ပါအချို့သောဆေးဝါးများနှင့်ဝန်ဆောင်မှုများသည်အစိုးရကျန်းမာရေးအာမခံအစီအစဉ်များမှမထောက်ပံ့ပေးပါ Next These are some of the services that are not covered by Medicaid, which includes non-prescription medications or supplements at the pharmacy, missed appointments, cosmetic surgery, and medical services provided outside of the US. We encourage you to always ask in advance whether the service you're going to use will be covered by your health insurance. Another important point to remember is that the amount that's covered depends on whether your doctor is in your health plan's network. Network doctors have agreed to charge a certain amount for their services. So, Medicaid is a way to get healthcare at a lower cost or sometimes at no cost to you. If you are not sure about whether a service you need is covered, I suggest calling the clinic or your case manager to check first before you make an appointment. Medicaid ကတော့ဘာတွေကိုမပေးဆောင်ဘူးလေအဲ့ဒီဆေးတွေကတော့ဆေးဆိုင်မှာရောင်းချနေတဲ့ကောင်တာမှဆေးချို့နဲ့ဖြည့်စွက်အားဆေးများရက်ချင်းပြက်ကွက်မှုများ
လှအပအတွက်ခွဲစိတ်ကုသမှုများနှင့် American နိုင်ငံရဲ့အပြင်ပိုင်းဆေးဝါးကုသမှုများကိုမပေးဆောင်ပေးပါထို့ကြောင့် American နိုင်ငံရဲ့အပြင်မှာဆေးဝါးကုသမှုမခံယူမီအလျင်သင်ရဲ့ Medicaid company ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်သင်ရဲ့ case worker တွေရှိမှာအရင်ကြိုမေးရန်အကြံဉာဏ်ပြုအပ်ပါသည်တတိထားရမည်နောက်အရေးကြီးတစ်ချက်ကတော့သင်ရဲ့ကျန်းမာရေးအစီအစဉ်သည်သင်၏ကျန်းမာရေးအစီအစဉ်၏ကိုရက်မှုတွင်ရှိမရှိပေါ်မူတည်သည်ကိုရက်ဆရာဝန်များသည်၎င်းတို့၏ဝန်ဆောင်မှုတို့အတွက်ငွေပမာဏကိုကောက်ယူရန်သဘောတူညီခဲ့ကြသည်ထို့ကြောင့် Medicaid ဟာကုန်ကျစရိတ်သက်သာစွာဖြင့်ကျန်းမာရေးစောင့်ရှောက်မှုကိုရယူရန်နည်းလမ်းတစ်ခုလည်းဖြစ်သည်တင်သည်လိုအပ်သောဝန်ဆောင်မှုတစ်ခုအကျုံးဝင်သည်မဝင်သည်ကိုမသိကြလျင်သင်ရဲ့ချိန်မတိုင်ခင်စေတင်စေကန်းသို့မသွားမီအရင်သင်၏အမှုတွဲမန်နေဂျာအားဦးစွာမေးရန်အကြံပြုပါသည် Next Once you apply for your health insurance, you will receive an approval letter in the mail. Within 10 days of receiving the approval letter, you will receive a piece of paper that includes your recipient identification number, which is called RIN number. That is your medical card. Keep your RIN in a safe place because it is what you give providers and pharmacies when you need care. Soon after getting your medical card, you will receive an enrollment package in the mail. This will explain your health benefits and how to pick a primary care doctor and health plan. If you are not sure which letters to look out for, keep your eyes on DHS mark or HFS mark on the letter. We suggest that you contact your case manager or medical case manager to help you choose or change your primary doctor and make an appointment when you are new to the system at the beginning until you are used to navigate by yourself. Tindi pero ari Medicare ဆိုတဲ့အမခံချက်ကိုရှောက်ခဲ့လို့ရှိရင်အတင်ဒီစာဖြည့်အတည်ပြုစာကိုလက်ခံရရှိမယ်ဖြစ်ပါတယ်အတည်ပြုစာကိုလက်ခံရရှိပြီး10ရက်အတွင်းသင်၏ဆေးကုသမှုကပ်ဖြစ်သောသင်ရဲ့လက်ခံမှုမှတ်ပုံတင်နံပါတ် RIN လို့ပါတဲ့စာရွက်တစ်ရွက်ကိုသင်ရရှိမည်ဖြစ်ပါတယ်သင်၏ RIN ကိုလုံခြုံသောနေရာတွင်ထားပါအဘဲကြောင့်ဆိုသောသင်ပြုစုဆောင်ရှောက်မှုလိုအပ်သည့်အခါ၎င်းသည်ပြုစုဆောင်ရှောက်မှုများနှင့်ဆေးဆိုင်များကိုပေးရမည်ဖြစ်သောကြောင့်ဖြစ်သည်သင်၏ဆေးကုသမှုကပ်ကိုရရှိပြီးမကြာမီသင်စာတိုက်၌စာရင်းသွင်းပုံစံကိုရရှိမည်ဖြစ်သည်၎င်းသည်သင်၏ကျန်းမာရေးအကျိုးခံစားမှုများနှင့်အခြေခံကျန်းမာရေးစောင့်ရှောက်မှုဆရာဝန်နှင့်ကျန်းမာရေးအစီအစဉ်ကိုညီတို့ရွေးချယ်ရမည်ကိုရှင်းပြလိမ့်မည်ညီသည့်အခရာများကိုရှာဖွေရမည်ကိုမသိကြပါကထိုစာတွင် DHS လို့ခေါ်တဲ့အမှတ်အသားသို့မဟုတ် HFS လို့ခေါ်တဲ့အမှတ်အသားကိုသာအာရုံစိုက်ပါတင်၏မူလဆရာဝန်ကိုရွေးချယ်ရန်သို့မဟုတ်ပြောင်းလဲရန်နှင့်တင်ကိုယ်တိုင်သွားလာရန်အသုံးမပြုမနိုင်မချင်းအစပိုင်းတွင်တင်စနစ်တစ်သို့ရောက်ရှိချိန်စီချင်းဆိုမှုပြုလုပ်ရန်ကူညီရန်တင်၏အမှုရဲမန်နေဂျာသို့မဟုတ်ဆေးကုသမှုဆိုင်ရာမန်နေဂျာနှင့်ဆက်သွယ်ပါဟုကျွန်ုပ်အကြံပြုသည် Next Sometimes they send you letters with certain requests or actions for you to take immediately, such as a submission of additional documents. Especially when there is a deadline, you must act before the deadline. So please contact your case manager right after you receive your mails or respond immediately to what letters indicate if you manage to understand it. တခါတရံ၎င်းတို့သည်သင်အားစာရွက်စာတမ်းများထပ်မံပေးပို့ခြင်းကဲ့သို့သောချက်ချင်းပြုလုပ်ရန်တောင်းဆိုမှုများသို့မဟုတ်ချက်ချင်းတုံ့ပြန်ရန်သင်အားစာများပို့သပေးလိမ့်မည်အထူးသဖြင့်နောက်ဆုံးနေ့သို့ရောက်သည့်အခါသင်နောက်ဆုံးသတ်မှတ်ရက်မတိုင်မီလှုပ်ဆောင်ပေးရမှာလည်းဖြစ်သည်ထို့ကြောင့်သင်စာများလက်ခံရရှိပြီးနောက်သို့မဟုတ်သင်လက်ခံရရှိသောစာများကိုနားမလည်နိုင်ပါကညီသည့်စာလုံးများကိုချက်ချင်းတုံ့ပြန်ရမည်နှင့်ချက်ချင်းပြုလုပ်ရန်သင်နားမလဲပါကသင်ရဲ့ကိစ္စဝန်ဆောင်မှုမန်နေဂျာသို့မဟုတ်သင်ရဲ့ကျန်းမာရေးမန်နေဂျာကိုဆက်သွယ်ပေးရန်ကျွန်ုပ်တိုက်တွန်းအပ်ပါသည် Next.
Your health insurance ID card is your proof of insurance. You use it when you visit the doctor, hospital, or pharmacy. You will also need it when you call your insurance company with questions. It has your personal information, your insurer's name and contact number, your plan type, and any information necessary for you to submit claims. It is highly recommended to store your insurance card in a safe place, and you may want to keep a copy for your records. With Medicaid, you may have Meridian or Blue Cross Blue Shield care or county care plans, and your insurance card might look like these photos. They are all Medicaid managed health plans, but you will have to go to a provider who accepts your specific type of Medicaid insurance. Tini Amakan ID Kadi, Tini Amakan Tauta Piti, Siawin, Seong Domaho, Sesaindo Toadi Aka, Lagano go Toma, Tini Amakan Company go Megomia Medi Aka Le, Lagano go Loadi, Lagaun Tini Koye Kora Chalamia, Tini Amakan Amine, Satwayan number, Tini Sisi Musani, Loato, Midi a Chalam so shidi. တင်ဤအာမခံကတ်ကိုလုံခြုံစိတ်ချသောနေရာတွင်တင်ထားရန်အထူးအကြံပြုလိုပါသည်တင်ဤမှတ်တမ်းများအတွက်မိတ္တူတစ်စောင်ကိုတင်ထားစေခြင်းပါသည် Medicaid တွင် Meridian ဒါမှမဟုတ် Blue Cross Blue Shield စောင့်ရှောက်မှုသို့မဟုတ် Country Care လို့ခေါ်တဲ့အစီအစဉ်များရှိနိုင်ပြီးတင်ဤအာမခံကတ်သည်ဤဖော်ပြပါဓာတ်ပုံများနှင့်တူနိုင်သည်၎င်းတို့အားလုံးသည် Medicaid လို့ခေါ်တဲ့အစိုးရစီမံထားသောကျန်းမာရေးအစီအစဉ်များဖြစ်ပြီးတိကျသော Medicaid အာမခံကိုသာလက်ခံသည့်ဆရာဝန်ထံသို့သာသွားရပါလိမ့်မည် Next. In order for Medicaid to cover your Medicare, a doctor or another provider who participates in Medicaid must provide the medical services you use. But Medicaid does not reimburse doctors and other healthcare providers at the same rates as private insurance. So many practitioners do not see patients who have Medicaid as their only coverage. If you are enrolled in Medicaid, make sure to check in advance with any healthcare provider about whether they accept Medicaid patients. Also, depending on your plans, the amount of times doctors can see you is limited. For instance, you might be allowed to receive a dental cleaning service only once in 6 months, and you might get charged extra if you accidentally make an appointment within that time frame. So please check with your clinic whether your appointment charges would be covered by your health insurance. Medicaid သည်တင်ဤကျန်းမာရေးစောင့်ရှောက်မှုကိုလွှမ်းခြုံရန်အတွက် Medicaid တွင်ပါဝင်သောဆရာဝန်သို့မဟုတ်အခြားပံ့ပိုးသူသည်တင်အသုံးပြုသောဆေးကုသမှုဆိုင်ရာဝန်ဆောင်မှုများကိုပေးရပါမည်သို့သော Medicaid သည်ဆရာဝန်များနှင့်အခြားကျန်းမာရေးစောင့်ရှောက်မှုပေးသူများကိုပုဂ္ဂလိကအာမခံနှင့်တူညီသောနှုန်းထားများဖြင့်ပြန်လည်ပေးဆက်ခြင်းမရှိပါထို့ကြောင့်များစွာသောဆရာဝန်များက၎င်းတို့၏တစ်ခုတည်းသောလွှမ်းခြုံမှုဖြစ်သည့် Medicaid ရှိသည့်လူနာများအားမကြည့်ချင်ကြပါအကယ်၍တင်းသည် Medicaid တွင်စာရင်းသွင်းလျင် Medicaid လူနာများကိုလက်ခံခြင်းရှိမရှိနှင့်ပတ်သက်၍ကျန်းမာရေးပြုစုစောင့်ရှောက်သူနှင့်ကြိုတင်စစ်ဆေးပါ၎င်းအပြင်မင်းရဲ့အစီအစဉ်တွေအပေါ်မူတည်ပြီးဆရာဝန်တွေကမင်းကိုအကန့်အသတ်မြင်နိုင်တဲ့အချိန်ရေအတွက်ဥပမာအားဖြင့်အသင်သည်6လတစ်ကြိမ်သာသွားတန့်ရှင်းရေးဝန်ဆောင်မှုကိုခံယူခွင့်ရရှိပြီးထိုအချိန်အတွင်းမတော်တဆချင်းဆိုမှုနောက်တစ်ခုပြုလုပ်ပါကအသင်အားအပိုကျေးငွေတောင်းခံနိုင်သည်ထို့ကြောင့်တင်ဤကျန်းမာရေးအာမခံဖြင့်တင်ဤချင်းဆိုမှုကုန်ကျစရိတ်မည်မျှပေးရမည်ကိုတင်ဤဆေးကံဒါမှမဟုတ်တင်ဤ Medicaid ဆရာဝန်နှင့်စစ်ဆေးပါ Next. After your appointment, you'll be receiving medical bills. Here's one important thing you must know. If you see a high cost and the bill does not indicate that the insurance was charged,
That might mean that your insurance is not active. Usually on the medical bills you receive, you can see how much your health insurance covers and how much you have to pay. If amount due is less than the total charges and you see some minus amount, that is likely the proof that your health insurance is charged. Here is a sample medical bill. On the picture, look at the 3 columns with 3 red captions. From the left, they are in the order of total cost of visit, total amount your insurance covers, and the total amount you owe. If you see minus amount on your bill, that is likely to be the amount that your health insurance covered. If you don't see any amount deducted from the total amount, it is highly likely that your appointment was not covered by your health insurance. In that case, please contact your case manager or call directly your health insurance company. Shut chain beer now, ma. Tin say wakutamu, town can luago, lekan yashimi pipadi. Arima, tin titade, ye jire, chekaro, kayue. Tin di mimadong, kongjang wego, twishibi, ama kanga, mapeta jang, popia tabaga. Tin e ama can say, Mashihu, solo 90. Niato achi, tin lekan yashitati, sekutamu sanya, mue town can luaborin, tin e jamaye ama can. ညီမြကုန်ကြကြောင်းနှင့်တင်မီမြပေးရသည်ကိုတင်တွေ့နိုင်သည်အကယ်၍ငွေပမာဏသည်စုစုပေါင်းကြသည့်ငွေထက်နည်းပြီးအနှုတ်ပမာဏကိုတွေ့ရင်တင့်ရဲ့ကျန်းမာရေးအာမခံချက်မှပေးထားသည်ကိုလည်းဖော်ပြထားသည်အဲ့ဒီမှာဆေးဘက်ဆိုင်ရာတောင်းခံလွှာနမူနာကိုကျမတို့ပြသထားသည်ပုံစံတွင်အနီရောင်စာရန်3ခုပါသောကော်လန်လေး3ခုကိုကြည့်ပါဘယ်ဘက်မှကြည့်လျင်သူတို့သည်စုစုပေါင်းကြငွေတင်းဤအမခံမှပေးဆောင်သောငွေနှင့်တင်ပေးဆောင်ရန်ပမာဏဖြစ်သည်တင်သည်တင်းဤငွေတောင်းခံလာတွင်အနှုတ်ပမာဏကိုတွေ့ပါကတင်းဤကျန်းမာရေးအမခံမှပေးဆောင်သောပမာဏဖြစ်နိုင်သည်စုစုပေါင်းပမာဏမှနှုတ်ယူထားသည့်ငွေပမာဏကိုတင်မမြင်ပါကတင်းဤရက်ချိန်သည်တင်းကျန်းမာရေးအမခံချက်ဖြင့်မပေးဆောင်နိုင်ကြထိုကိစ္စမျိုးတွင်တင်ဤအမှုရဲမန်နေဂျာကိုဆက်သွယ်ပါဒါမှမဟုတ်တင်ဤကျန်းမာရေးအာမခံကုမ္ပဏီကိုဓာတ်ရိုက်ဖုန်းဆက်ပါ Next To keep getting your health care, you are asked to renew your Medicaid coverage every year. It is a simple process just to make sure you are still qualified to receive benefits. You may also know this annual renewal as redetermination. When it's your time for renewal, the Department of Healthcare and Family Services will be sending you a letter with details. Medicaid ကိုတက်တန်းတိုးရန်တင်ဤကျန်းမာရေးဆောင်ရှောက်မှုကိုဆက်လက်ရရှိရန်တင် Medicaid ကိုနှစ်စဉ်တက်တန်းတိုးရန်တင်အားတောင်းဆိုပါလိမ့်မည်အတင်သည်တက်တာခွင့်များလက်ခံရန်အရေးချင်းပြည့်မီသောစနစ်ပြည့်မီသေးသည်ကိုတေချာစေရန်လုံရိုးလုံစဉ်တစ်ခုလည်းဖြစ်သည်အတင်သည်ဤနှစ်စဉ်တက်တန်းတိုးခြင်းကိုပြန်လည်သတ်မှတ်ခြင်းအဖြစ်လည်းသိနိုင်မည်တင်ဤစာတိုက်ပုံးကိုကြည့်ပါတက်တန်းတိုးရန်အချိန်ရောက်လာသောအခါကျန်းမာရေးဆောင်ရှောက်မှုနှင့်မိသားစုဝန်ဆောင်မှုငါဏသည်တင်အားအသေးစိတ်အချက်အလက်နှင့်အတူစာတစ်စောင်ပို့ပေးလိမ့်မှာဖြစ်တယ် Next If your insurance card is lost or stolen, you must call your health insurance immediately or contact your case manager to help you call your insurance company to report the lost card and renew it. If you lose your health insurance due to some other reasons, including unemployment, there are some alternatives. For instance, you may be eligible for Medicaid if you have had a large decrease in monthly income. You might also be eligible to take on your spouse's or partner's plan. As part of the Affordable Care Act, adult children up to age 26 are eligible for coverage under a parent's plan. So young adults 25 and under who may have lost employer-sponsored health insurance may want to look into the coverage under a parent's plan. Either way, please contact your case manager first to discuss alternatives.
အာမခံကပျောက်ဆုံးခြင်းသို့မဟုတ်အခိုးခံရလျင်တင်ဤကျန်းမာရေးအာမခံချက်ငါနကိုချက်ချင်းဖုံးဆက်ရမည်သို့မဟုတ်ပျောက်ဆုံးသောကတ်ကိုအကြောင်းကြားရန်နှင့်တက်တန်းတိုးရန်တင်ဤအာမခံကမ်ပဏီကိုဖုံးဆက်ပါကတင်အမှုတွဲမန်နေဂျာနှင့်ဆက်သွယ်ပါအကယ်၍တင်သည်အလုံးလက်မဲ့အပါအဝင်အကြောင်းပြချက်အချို့ကြောင့်တင်ဤကျန်းမာရေးအာမခံပျောက်ဆုံးသွားပါကအခြားနည်းလမ်းများလည်းရှိသည်ဥပမာအားဖြင့်လစဉ်ဝင်ငွေအကြီးအကျယ်ကျဆင်းသွားလျင်သင် Medicaid ရရန်အရေးချင်းပြည့်နိုင်သည်သင်၏အိမ်နောင်ဘက်၏လုပ်ဖော်ကိုင်ဘက်အစီအစဉ်ကိုလည်းသင်လက်ခံနိုင်သည်တက်နိုင်သောစောင့်ရှောက်မှု၏ဥပဒေ၏တစ်စိတ်တစ်ပိုင်းအနေဖြင့်အသက်26နှစ်အောက်အရွယ်ရောက်ပြီးသောကလေးများသည်မိဘ၏အစီအစဉ်အရခံစားခွင့်ရှိသည်အလုပ်ရှင်ကမကထပြုထားသောကျန်းမာရေးအာမခံကိုဆုံးရှုံးခဲ့ရသည့်အသက်25နှစ်အောက်လူငယ်များသည်လည်းမိဘ၏အစီအစဉ်အောက်တွင်ပါဝင်နိုင်သည်မည်သည့်နည်းလမ်းမဆိုအခြားရွေးချယ်စရာများကိုဆွေးနွေးရန်သင်၏အမှုမန်နေဂျာထံသို့ဦးစွာဆက်သွယ်ပါ Next You might have more questions as you use your medical services. Navigating the health system here in the US can be really hard. Most of the time, when you want to change the information you gave your health insurance company or change how you use your health insurance, you are required to call the health insurance by yourself. You might want to ask for your case manager or interpreters to help you make a call as a third party on the phone call with you. Most common situations that come up among our RefugeeOne clients include when you want to switch plans or your primary care physicians, or when you need to report a change in your income, assets, or number of people living in the house, or your home address. Remember, you must attend the call and you will be asked for your name, birthday, social security number, insurance ID, and your home address. ဆေးဝါးကုသမှုဆိုင်ရာဝန်ဆောင်များကိုတင်အသုံးပြုနေစဉ်တင်အတွက်မေးခွန်းများပိုများနိုင်သည်ကျန်းမာရေးဆောင်ရှောက်မှုစနစ်ကိုဤနေရာတွင်တွာလာရခက်ခဲနိုင်ပါသည်များသောအားဖြင့်တင်သည်တင်ဤကျန်းမာရေးအာမခံပေးသောသတင်းအချက်အလက်များကိုပြောင်းလဲလိုပါကသို့မဟုတ်တင်ဤကျန်းမာရေးအာမခံကိုတင်မည်သို့အသုံးပြုရမည်ကိုပြောင်းလဲသည့်အခါကျန်းမာရေးအာမခံကိုတင်ကိုယ်တိုင်ဆက်သွယ်ရန်လိုအပ်သည်တင်ဤဆက်သွယ်ခေါ်ဆိုမှုတွင်ကူညီသူကတင်အားဖုံးခေါ်ဆို၍စကားပြန်ကဲ့သို့သောတတိယပါတီအနေဖြင့်ဆက်သွယ်ခေါ်ဆိုမှုတစ်ခုပြုလုပ်နိုင်ရန်တင်အတွက်အမှုမန်နေဂျာအားတောင်းဆိုနိုင်သည်ကျွန်ုပ်တို့၏ RefugeeOne ဖောက်သည်များအကြားပေါ်ပေါက်လေ့ရှိသောအဖြစ်အပျက်များအခြေအနေတွင်တင်အစီအစဉ်များသို့မဟုတ်တင်၏အဓိကစောင့်ရှောက်မှုများကိုဆရာဝန်များကိုပြောင်းလဲလာခြင်းသောအခါသို့မဟုတ်ဝင်ငွေသို့မဟုတ်ပိုင်ဆိုင်မှုအပြောင်းလဲကိုတင်အစီအစဉ်ခံရန်လိုအပ်သည်အိမ်တွင်နေထိုင်သောလူဦးရေပြောင်းလဲခြင်းလိပ်စာပြောင်းလဲတစ်ခုတွင်တင်ဖုန်းဆက်ရမည်ကိုသတိရပါဖုန်းခေါ်လျင်လည်းတင်၏အမည်မွေးနေ့ social security number နဲ့တင်၏အာမခံနံပါတ်တို့တင်ရဲ့အိမ်လိပ်စာကိုလည်းသူတို့တောင်းဆိုကြလိမ့်မည် Next Thank you for viewing this presentation as part of the RefugeeOne Wellness Program Virtual Psychoeducation Series. For more videos like this one, please visit our YouTube channel or email us at the address provided on your screen. Have a wonderful day. ယခုတင်ဆက်မှုကို RefugeeOne ကျန်းမာရေးအဖွဲ့စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာပညာပေးအတန်းလွှင့်မှုစီစဉ်ရဲ့စိတ်တစ်ပိုင်းအနေနဲ့ကြည့်ရှုအားပေးတဲ့အတွက်ကျေးဇူးအထူးတင်ရှိပါတယ်။ခုလိုဗီဒီယိုမျိုးစုံအတွက်ကျမတို့ရဲ့ YouTube Channel ကိုတွားရောက်လေ့လာပါ။ဒါမှမဟုတ်ယခုဖန်သားပြင်ပေါ်မှာမြင်နေရတဲ့လိပ်စာအတိုင်း email ပို့ပေးပါ။ကောင်းသောနေ့တစ်နေ့ဖြစ်ပါစေ။